Yie cauv orv zoux egg roll, njang hnoi yie mbuo zoux church fundraising. Cauv orv zoux yaac egg roll. Dongh orv, cauv dongh orv. Cauv zorpc jienv carrot, cabbage. Zorpc jienv njang hnoi njunc daaih maaic tengx jiu-baang. Mv norm naaiv sweet and sour sauce dip, guoqv egg roll. Naaiv yie lauh daaih ninh ngaengc nyei, nyei ga'naaiv naaiv, maaih zuqc maiv ziangx ninh maaih dapv bieqc naaiv ninh mv ngaengc. Horpc jangx mangc ninh nqoi, nqoi cuotv ga'nyiec tuangx daaih duqv norm huv daaih yiem nyei tuangx zueiz. Kouv gorngv tuangx zueiz. We're just putting it there for you, Brian. Yeah. Oh, thank you. Thank you. God bless you. Thank you. Yeah, thank you for coming. You got a basketball? Oh, there's some cookies. How come you guys didn't get the basketball? He's not yet, don't worry. The egg rolls and rice. Who are you taking? I don't know. Are you recording or are you taking? Oh, do I want to chat so funny? Can't be out here without. Go over there. Keep them over there. Can't be out here. I don't want to lose them. Okay. I just got scared. Hello. Hello. These are rabbit. They're playing baseball in the other room. Yeah, you can eat that. No, do they have feet? No, no. Yeah, step here. I'm having lunch. I'm surrounded by beautiful women. You got lipstick on? Oh, now that looks like you. Caux plastic caux egg roll. Yeah, keep, no, that one. Go back to the other one. That one. Keep that one. Go come nor hnangv nor nyei. An ga'norm hnangv. All right, I'm going great. A blue. Yeah. Too fat. You get to hang with your mom? I don't know where to put the sign. Right here? children so they can go through that. This one. This one. Look at this. Look at this here. Oh, mine, my battery. Put it in and then we're gonna take that. Laengz zingh Tin-Hungh oc, nzuonx norm ziangh hoc mbuo koi leiz-baaix oc. Ceng yaac laengz zingh yie mbuo nyei Njoux Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh gorx jienv bun mbuo yietc zungv Ziouv nyei naamh nyouz daaih taux Ziouv jiu-baang, tengx meih Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Mangc gaax mangc gaax mienh. He was like, yeah, we had no clue what the heck he was talking about. Hi. Hi. Why can't I read this? Why can't I read this?